Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae shaqzaq zanqzaq deuq-anr bifnaeq damqnaeq-euq ngaeqghae-euq cawba-euq daeqdov naeq-euq hawr-eu murcoeq nmr-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer bifnaeq damqnaeq-euq ngaeqghae cawba-euq daeqdov naeq-euq yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu guiqlanq za luf-ur. Khoertaef maqngeur-eu, Yeqsur Kali-euq khanqsaer maqjav-eu, Yeqsur Kali-euq gar mr zaq, Yeqsur Kali-euq zaqkhav deuq-anr, Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw nae ngaeqghae cawba-euq bifnaeq damqnaeq-euq daeqdov naeq-euq cawba naeq-euq guiqlanq sharcaw naeq-euq yawqghaq navluf-ur khawf, aryar bymr aryar bymr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf mirnae aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqyuif nyir deuq naeq-aer garkawv tiqkawv ja shawr lar ma arlawr. Yawbae ngae nae ngar dawqkhaeq khaeqtaq-euq garkawv jav yaf ma. Mirtsaq khoertav Kalizaq mur ghawqmya mur jawr-eu mirnae, tiq mur tir mur maqjan ler, jan-eu maqdur ler ghawqmya jawr-a arlawr. Tiq mur tir mur jan-eu maqdur ler ghawqmya jawr-eu lof-aer jan dur ler jir jawr mae arlawr. Kalizaq mur tiq mur nav aqjox jan nga laer ngeur nar-aq, shiqbuir lanma maqjav laer jan-eu mae arlawr. Shiqbuir lanma maqjav laer jan-eu mirnae aqyawfmaf aqdui-anr dawqkhaeq aqjox khaeq-awr nae aqdui-anr aqgeu jeq-ir ghae nae ja ghaq-eu laejae nga laer ngeur nar, Miqyaer-aq maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr mae laer, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu yawsanr mae laer jan gar nae, ghoer-eu gaq-eu jeq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer ngeur ma-iq, aqjeq ghae mirnae tsawrhaqzaq-anr shiqbuir lanma-anr dawv la laer, aqjeq ghae mirnae shiqbuir lanma-anr bi uiq la laer narhaq-eu dawq heudawq nae ngaeqghaq-eu mae arlawr. Maqghov shaw nya-eu deuq maqsiq nya-eu deuq-aq, khoerdeuq-anr maqngaeq ghaq nya arlawr, khoerdeuq-anr smr shaw mae arlawr. Tiqdeuq nar jir aqyawfmaf ngaeq gar tawv ler-awr aqyawfmaf armur geuf-ir jir ghawqmyani jawr mae arlawr. Dawq heudawq-anr iqcuiv ngaeqshaw mawf mya. Aqduimaf aqkaqzaq maeqshi aqcawq tsawrjeuq nar-aq ghovshaw nya ghawqmya jawrlar taq mae arlawr. Aerkhawf aqduimaf aqkaq tsawrjeuq lafkhoer jir ghovshaw ghawqmya jawr-eu lof-aer maqghovshaw nya jir jawr-eu mirnae garkawv heukawv-anr aryamq nymr nymr zmq nae ja shaw mawf mya. Tormar-iq iqnan haiq gar video-anr narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq, yawqhar yawqha sharnoeq hawsher. Sanqpaq Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu yawsanr ngeur ma-iq, tsawrhaqzaq-anr aqdir aqmar shiqbuir lanma-anr dawv mae lor. Maqngeur nar, shiqbuir lanma-anr aqjeq mirnae dawv la. Maqngeur nar khawf, shiqbuir lanma aqdir jav mae lor laer yawqhar yawqha narhaq hawsher. Aqduimaf Jarlif maqgeur ler siqkhoer aer ma. Aernar aqduimaf Jarlif-anr geur ler taef-a arlawr. Dawq heudawq-anr aqyuif nyir deuq-anr bae pyaeqkhof naeq mawf mya. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr dawv laer maqnoeq-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr bi ir-eu laer maqlaeqhmq-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu laer Sanqpaq Miqyaer nuinoeq ircuf maqanr-a. Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr maqbi ir-eu laer aqyawf-euq zaqmar bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq byav zarzir yadaef ni bi oe-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr de, yawqjawr nar-euq Kalizaq deuq siqnya-eu Jarlif-a deuq, zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir ni mqmaq byav-ir bidaef-eu gharduq, mq khoertav bijawr lar-eu gharduq, aqyawf-euq zaq bipyeuf khof lar-eu gharduq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq bipyeuf khof lar-eu gharduq, zaqmar tiq ghaq taef khawf bi oe-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq shiqbuir lanma-anr maqya ir-a lof-aer tsaq mae arlawr. Aqmeq. Aqyawf aqghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf-eu baqdanae, aerkhawf aqyawf tsawrhaqzaq-anr aqjeq ghae mirnae shiqbuir lanma-anr yadawv-eu nga nyir deuq-or, sharnoeq haw maqlof. Aqduimaf sharnoeq kar-eu. Shiqbuir lanma nga taq laer ngeur nar-aq, aqyawf-anr puiq-eu maersaq pawlawrpae laer aer nga ma-eu nar, maeqbanq-eu yawsanr-euq yawhaiq-euq yaqkhav deuq, yawnymr nymr lar ya aer jir nar, shiqbuir lanma teumaf naef saqdaq-anr dawv-eu laer, naef saqdaq-anr nyaef anr-eu laer, naef saqdaq bi ur-ir-eu laer Sanqpaq Miqyaer bae-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq deuq Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan-eu mirnae, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu mirnae, naef saqdaq naeq-aer ya ir-euq mae lawq. ghovshaw lar taef-a heu nav-ir nar, tsawrhaq tiq ghaq-ir Aqda Miqyaer siqbur lanma-anr bif-ir mawf-a. Tsawrhaq tiq ghaq-ir siqbur lanma-anr maqdawv mawf-a. Aerkhawf, Zaqmar-anr maqjan-eu mirnae maqghae nya-aer, naef Saqdaq naeq-aer yabi ir-eu mae. Aqduimaf Jarlif bae hawler kar-euq. Maqtaeq yawhuiq 25, yawzaq 41-anr aqduimaf hawma. Khoernar, arcar paw jawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq taef-a. Yaqkhaer yaqgar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawq nae, ngaq-anr ghawqcaev caev-awr, naef sanqpaq-euq gharduq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq gharduq lavsav taq-euq mqmaq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq. Haeq heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqjeq ghae mir, aqyuif nyir deuq-anr narhaq mawf mya, siqbur lanma jav mae lor maqjav lor. Miqyaer aqghoer-eu gaq-eu yawsanr pyeuf khawf tsawrhaqzaq-anr siqbur lanma-anr dawv mae lor. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq siqbur lanma-anr maqya ir. Tiq ghaq-iq maqya cawv-ir-a. Maqbyav zir daef uqtaf, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, yawtsaq-eu dawr tsawrhaq pyeuflar, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-awr nae, mq khoertav Miqyaer-euq nymr-anr yadzawr le-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan aqdui nae gui-euq Jarlif heu nyiq deuq-anr noeqkeuv kar-euq. Sanqpaq Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-iq siqbur lanma-anr dawv-eu laer maqnoeq taq. Tsawrhaq tiq ghaq-iq siqbur lanma-anr jir mqbi mawf-a. Tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq le-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq, Zaqmar-anr khargeuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Maqya cawv-ir-eu uqtaf, siqbur lanma-anr maqya ir-eu uqtaf, maqbyav zir daef-awr Miqyaer-euq nymr-anr bae jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf gar tiq hmq sar tiq hmq ler laf ngae, maqlaejae maqler laf jircoer-a, maqdzawgeuf jircoer-a. Miqyaer-euq garkawv-aq aqdui dzawgeuf laer dzawgeuf nar aqjeq-aer dawqtsuif naf-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq armaf armur aqjeq ghae mirnae janrdov nga laer ngeur nar, siqbur lanma-anr maqir mawf-eu mirnae janrdov-euq mae. Siqbur lanma-anr maqir mawf-eu mirnae yawmuiq jeq mr nar yawmuiq za mae laer, yawmuiq jeq mr nar yawmuiq jav gar yajawr ler mae laer, jan-eu nuijan tanq baqdanae mirtsaq khoertav armaf armur uqduq tanq-aer sanrkhof myavni janrdov-euq mae. Armyav-aer janrdov-awr arnav laejae khawfni, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi jalar maqanr ler nya. Teumirnae, mirtsaq khoertav armaf armur ghawqmya jav, uqduq tanq-aer sanrkhof ghawqmya jav, yawqha yawqjeq muiq taef-a maqmuiq-a laer tiq hmq-iq maqjav. Dawqtawvluf muiq mae lawq. Yawmuiq baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr yajawr ler maqngeur-a. Zaqmar Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf baqdanae yajawr ler mae lawq. Aqmeq. Tormar-iq siqbur lanma jav mir-a lawq. Tormar-iq Sanqpaq Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr siqbur lanma-anr dawv nga lawq. Aqjeq mirnae dawv nga laer ngeur nar, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan-eu mirnae, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu mirnae, Aqda Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr siqbur lanma-anr dawv laer cuiv maqnoeq taq. Uqshoe aqduimaf nae gui ghae maqlawr, Maqtaeq 25-anr aqjox boftaq nga. Naef sanqpaq-euq gharduq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-euq gharduq lavsav taq-euq maqbyav zarzir dofluf-eu miqdzaq lafkhoer ur-ir-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr yawr hawr-eu cifmyaef tser ngae nan, aqyawf-euq lafcar paw jawr-eu cifmyaef deuq-anr ngaeqnaeq-euq dawq mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq heulof-aer yarkhaq dar gar yadaq mae laer Jarlif lafkhoer byacaev boftaq mae. Aqduimaf par hawle kar-euq Yorhaq yawhuiq 3, Yorhaq yawhuiq 3, yawzaq 36-anr aqduimaf haw ma. Aqda Miqyaer-aq Zaqmar-anr gaq-awr, yawqjeq navluf aqyawf-anr anaeq-euq mae. Yawzaq 35, yawzaq 36 gui ma. Zaqmar-anr jan-eu ghaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu ghaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza. Miqyaer nuima paer-eu jeq aqyawf-euq khoertav javluf mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Zaqmar-anr jan-eu ghaq nar maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq mae. Zaqmar-anr maqhageuf-eu ghaq maqbyav zarzir daef-eu jeq maqza. Miqyaer nuima paer-eu jeq yawf khoertav javluf mae laer aertaq. Miqyaer nuima paer-eu ghaq teu mae. Naef Saqdaq-euq gharduq lavsav taq-euq, Naef saqdaq-euq ghaqkhaer gharduq lavsav taq-euq shiqbuir lanma-anr bi ir-eu teumaf Miqyaer nuima paer-eu jeq mae de aqnyir deuq. Aqjeq mirnae nga, zaqmar tiq ghaq taef khawf mirtsaqzaq-anr kaqdui dui mirnae bifnaeq lef-euq, zaqmar khoerghaq-anr maqjan-eu mirnae, zaqmar khoerghaq-anr maqhageuf-eu mirnae, naef saqdaq-anr nuima paer-eu, naef saqdaq-anr nuima paer-eu jeq, naef saqdaq-euq ghaqkhaer-anr nuima paer-eu jeq hawr-eu, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq dawqtawvluf aqyawf tiqgar ya ir-eu mae. Arlawq, marmar aernar, tsawrhaqzaq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq, shiqbuir lanma-anr dawv-eu gharduq maqnoeq taq. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbi ir mawf-a shiqbuir lanma-anr. Aerkhawf, zaqmar Yeqsur-anr maqjan-eu mirnae, naef saqdaq gharduq laeqhmq taq-euq dofluf-eu miqdzaq lanma-anr, naef saqdaq-euq ghaqkhaer deuq gharduq laeqhmq taq-euq dofluf-eu miqdzaq lanma-anr ya ir-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf nar, marmarni shiqbuir lanma-anr maqpar ya ir mae de. Maqbyav zarzir daef-eu jeq za uqtaf, Sanqpaq Miqyaer nae tsawrmuiq tsawrshawr laer sawr naeqlaf gar yadaq mae. Sanqpaq Miqyaer nae heughaq yawtsaq-eu dawr tsawrhaq mae laer sawr naeqlaf-euq gar yadaq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq aqli aqbur pyeuflar-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq nymr-anr bae jeqbir of-eu, maqbyav zarzir jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.